lxir. Yiwet nnuba s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Heggi iman-ik ad tmagreḍ Sidi Ṛebbi-inek. Lukan ad tsellem ad d-yas ccedli ɣer taddart-nwen azekka, acu ara txedmem? Anɛam, ad theggim kullec i wakken ara tqeblem s lefṛaḥ s timerjiwt, ad as-tinim mreḥba yis-k. S leɛlamat ibanen deg ddunit ass-agi, nessen ur ittɛeṭṭil ara ad d-yuɣal ɣer ddunit agellid igelliden, Ssid n Ssyad, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amek ara tmagrem mi ara d-yas? S lefṛaḥ, ad as-tinim mreḥba yis-k, alaxaṭer theggam iman-nwen, tettrajumt, neɣ ad trewlem fell-as s lxuf, alaxaṭer tugim ad tqeblem leslak-is, ɣef i ken-nxebber lǧemɛa ɣer lǧemɛa deg nnubat-agi. Mselxir, ay atmaten d yessetma. Iḍ-agi, ad awen-ɣreɣ seg Inǧil ayen yeḍran mi yettwarfeɛ Lmasiḥ si ddunit, deffir lmut d ḥeggu-ines. Ad awen-rnuɣ diɣen seg Inǧil kra imeslayen ɣef leɛlamat n tuɣalin-is. Mi ara tsellem ayen yettwaketben, ad tfehmem iqreb-d lweqt-nni. Imeslayen-agi merra, nejmeɛ-iten deg tektabt tis xemsa n win ara ihuzzen ddunit. Nebɣa ad nceggeɛ tektabt-agi i wid irkul ad aɣ-iketben, i wakken ula d kunwi ad teɣrem s wallen-nwen amek ara theggim iman-nwen ad temmagrem Sidi Ṛebbi, alaxaṭer yettwakteb mkul yiwen deg-neɣ ad yerr lḥisab i Ṛebbi ɣef iman-is. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Tumnem s Ṛebbi, amnet yis-i diɣen. Llan aṭas timezduɣin deg uxxam n Baba. Aql-i tedduɣ ad awen-heggiɣ amkan. Mi kulci yewjed, ad d-uɣaleɣ ad ken-awiɣ ɣur-i, i wakken ad tilim yid-i i dayem." Deg 40 wussan itebɛen lmut-is, Sidna Ɛisa yesseḍher iman-is i ṭṭulba-s aṭas iberdan, armi ikkes ccek deg wulawen-nsen, umnen d netta s yiman-is i ẓran, umnen idder. Mkul tikkelt i asen-iḍher, Sidna Ɛisa ihder-asen ɣef ddula Ṛebbi. Yiwet tikkelt yenna-yasen: "Ur tteffɣet ara si Bit Lmuqeddes arma yers fell-awen Ṛṛuḥ Lqudus, ɣef i ken-iwɛed Baba. Ad yers fell-awen Ṛṛuḥ Lqudus, imiren ad tesɛum tazmert, ad tesḥefḍem awal-iw, ad tilim d inigan-iw." S tazmert-agi i awen-nesseḥfeḍ seg ddurt ɣer ddurt, ay atmaten d yessetma. Ur nenǧim ara ad awen-nhedder ɣef leḥwayeǧ-agi irkul, lukan ur nesɛi ara tazmert d leḥkem-agi. Imi d-yenna imeslayen-agi, Sidna Ɛisa yettwarfeɛ ɣer igenni, yiwen usigna iffer-it seg wallen-nsen. Akken bedden ṭṭalayen, ḍehren-asen sin irgazen s llebsa tamellalt, nnan-asen: "Ay irgazen n Jellil, acu ɣef tbeddem teṭṭalayem akken ɣer igenni? Ɛisa yettwarfɛen tura zdat wallen-nwen, ad d-yuɣal, am akken teẓram iruḥ." Iruḥ-d ɣur-neɣ zik, zik-nni, mmi-s n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, yusa-d s lmeɛmda ɣer dagi, ad yawi ddnub n ddunit-a. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Ɛisa ixebber-asen i ṭṭulba-s ɣef lɛalamat ara yilin deg wussan ineggura. Imeslayen-nni qqimen ɣer ass-agi di tektabt n Inǧil. Ataya ayen yettwaketben. Ad tsellem heddren ɣef imenɣan yettilin tura d wid ara yilin sya ifsawen. Dɣa leǧnas d ddulat n ddunit ad kkren wa ɣef wa. Ad yili laẓ, zzelzlat lqaɛa deg imukan imxalfen. Lameɛna ayagi ad yili ala d lebda n ccer deg ddunit. Ad kkren lenbiya n ẓẓur ara yesseɛreqen aṭas medden. Ad izad lbaṭel, lmaḥibba n waṭas medden ad tismiḍ. Lameɛna win ara idumen armi d lefkak ad ittusellek. Lexbar lɛali n ddula Ṛebbi ad ittuxebber di ddunit merra, iwakken ara yili d cchada i leǧnas irkul, dɣa ad d-yas lefkak. Mi ara teẓrem tezzin-as lemḥallat i Bit Lmuqeddes, ad tissinem iwweḍ-d lweqt uxrib-is. Axir-asen imiren i wat Hudiya ad rewlen ɣer idurar, i wid ilan di ttnaṣfa temdint ad ffɣen syen. Ma d wid ilan deg berra n temdint, ur asen-issefk ara ad d-uɣalen ɣur-s, alaxaṭer ussan-nni ad ilin d wussan n lḥekma n Ṛebbi. Ad ittukemmel ayen ittwaketben di lektub n lenbiya. Aṭas ara yeɣlin s leṣlaḥ i yiɛdawen-nsen, ad ten-awin d imerhan ɣer tmura nniḍen. Dɣa Bit Lmuqeddes ad tettwarkeḍ s yiḍarren n wat leǧnas armi yettukemmel lweqt mi ara tt-ɣelben. Imiren ad ilint lɛalamat deg yigenni ara ken-issuhmen, iṭij ad ibeddel, aggur d itran diɣen. Ad xerben irkul leḥwayeǧ deg ddunit, armi ttwaɣelben imdanen irkul s lxuf, ad mmten mi ara slen i lḥess n lemwaji, ad ẓren mbiwlen ula d igenwen. Dɣa ad ẓren Lmasiḥ akken ara d-yas ɣef usigna s tazmert d lɛaḍima tameqqrant. Ass-nni, ad ilin sin irgazen ixedmen deg lemlek, yiwen deg-sen ad yettwaxḍeb, wayeḍ ad iqqim. Snat tlawin ara yezḍen tisirt, yiwet ad tettwaxḍeb, tayeḍ ad teqqim. Am akken ur keččmen ara imukren deg uxxam yiwen urgaz yettɛassan, akken i ma tɛeẓrem, ur d-ttaseɣ ara di lweqt ɣef ur tebnim ara, i d-yenna Sidna Ɛisa. Ɣur-wet ad ken-afeɣ tesɛeddayem ussan-nni s ṭṭaqa n wučči d tissit mi ara d-uɣaleɣ. Ɣur-wet diɣen ad ken-ɣelben lehmum n ddunit, armi tettum-iyi, ur yi-tettɛassam ara. Mi qqaren medden lehna u lɛafya, imiren deg teswiɛt-nni ad ten-tḥaz taxṣart. Ssid s yiman-is ad iṣub seg igenni s lɛayaḍ, s ṣṣut n lmelk ameqqran, s lbuq Ṛebbi. Ɣer tazwara ad d-ḥyun lmegtin di Lmasiḥ, yeɛni wid yetteklen fell-as i leslak. Ubeɛd nekkni s lḥagtin ara yeqqimen ad nettwarfed akk sdukli yid-sen ɣef usigna, ad nmager Ssid i lehwa. Akkagni ad nili yid-s i dayem. Lweqt mi ara d-yuɣal ɣer dagi, ula yiwen ur izmir ad t-issin. Akkagi issefk-aɣ ad nheggi, ad neddu yid-s d lmumnin. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, ɛni ad tilim gar wid-nni ara yettwarfden s Sidna Ɛisa ɣer usigna, ad tilim dayem yid-s? Imken teqqarem, ncallah, ma yebɣa Ṛebbi. A leḥbab, Ṛebbi yebɣa. Ixebber-awen acu i ken-ilezmen. Deg ufus-nwen ad tqeblem leslak i ken-d-iwwi Lmasiḥ. Mi ara d-yuɣal, ad teẓrem s wallen-nwen, lameɛna lweqt-nni ad tafem ifut lḥal. Ad awen-yini Sidna Ɛisa, lxaṭer teẓram-iyi tumnem, d iseɛdiyen igad yumnen, ulama ur yi-ẓrin ara alma d ass-agi. Mi ara d-yas Lmasiḥ, ad iqqim ɣef lkursi n lɛaḍima-s, leǧnas irkul n ddunit ad nnejmaɛen zdat-s, ad ten-ifreq akken ameksa ifreq ulli d umɛiz. Ad yerr ulli ɣef uyeffus-is, amɛiz ɣef uzelmaḍ-is, dɣa ad yini i wid illan ɣef uyeffus-is: Iyyaw kunwi ittubarken s Baba, kecmet ɣer ddula i awen-ittuheggan segmi texleq ddunit. Ma d wid illan ɣef uzelmaḍ-iw, ad sen-yini: Ruḥet fell-i ay imneɛl, ɣer tmes ittuheggan i cciṭan d wid i t-itebɛen. Igad-agi ad ruḥen ɣer lɛaquba n dayem, lameɛna iḥeqqiyen ɣer tudert n dayem. Uqbel i yettwarfeɛ, Sidna Ɛisa yeḥka-yasen lemtel i wid i t-ittḥessisen, iwakken ara fehmen mi ara ḍrunt leḥwayeǧ-agi merra. Yenna-yasen: Fehmet lemtel n tnuqlet d ṭṭjur irkul. Mi ara fsin iferrawen-is, tessnem imiren iqreb-d unebdu. Akkagni, Mi ara teẓrem ḍrunt akk leḥwayeǧ-agi ɣef i ken-ḥkiɣ, issnet iqerreb-d lweqt mi ara d-uɣaleɣ, teqreb-d ddula Ṛebbi. Yelzem-as i mkul yiwen ad imeyyez wul-is, ad yissin s ttḥeqqiq ma ihegga iman-is i tuɣalin n Sidna Ɛisa, alaxaṭer yezmer ad d-yas iḍ-agi, neɣ azekka ṣṣbeḥ, neɣ ddurt ilan zdat-neɣ, uqbel ara teslem lexbar lxir, leslak-is tikkelt nniḍen. Ma teqqareḍ Sidna Ɛisa d nnbi, d argaz lɛali, lameɛna mačči d mmi-s Ṛebbi, ur immut ara, ass-nni mi ara d-yuɣal, ad tilim gar wid inekkren leslak-is. Ass-nni ad tilim gar wid illan f uzelmaḍ-is, ara isemmin d imneɛɛel. Awal Ṛebbi issefhem-aɣ-d lijaṛa ddnub d lmut, tikci Ṛebbi d tudert n dayem, s laman deg Ɛisa Lmasiḥ. Win yumnen Sidna Ɛisa d ṣṣif Ṛebbi i d-iṣubben ɣer ddunit, ad yawi ddnub wid irkul itteklen fell-as, ad ittusellek, ad isɛu tudert n dayem. Ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tusellkeḍ. Ittwakteb akken Lmasiḥ ittuqeddem ala yiwen ubrid ad yerfed ddnubat n waṭas medden, ad iban abrid wis sin i wid i t-ittrajun i leslak-nsen. Amek ara nmenɛa ma nɣefel ɣef leslak ameqqran am agi i aɣ-d-ittak Ṛebbi? Imkan azekka ad amneɣ, Sidna Ɛisa ad qebleɣ. Mi Ṛebbi iɛreḍ walbeɛḍ, arju i d-iǧaweb, as-d tura ur ttagad, ay amednub. Imkan azekka ma tɛeṭṭleḍ, d ass lḥakma ara tafeḍ. Ur ttɛeṭṭil ass-nni, aɣ awal n umsellek, efk-as ul-ik ass-agi, ad t-isellek. Yenna-d Sidna Ɛisa, ur ttarraɣ ara ɣer berra win ara d-yasen ɣur-i. Awal Ṛebbi issefhem-aɣ-d ma itub bunadem, issuter leslak Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, ad as-ttwaɛfun ddnubat-is, alaxaṭer Sidna Ɛisa yemmut i wakken ara yekkes ddnubat irkul medden. Tura yedder ɣer uyeffus Ṛebbi. Ass-agi d ass meqbulen, ass-agi d ass leslak, ass-agi ma teslam i ṣṣut-is, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Qerreb ɣer Sidna Ɛisa tura anda telliḍ, qir s ddnub-ik, ṭaleb-as leɛfu, qbel s laman yemmut deg umkan-ik, dɣa ad tusellkeḍ seg wurrif Ṛebbi ass n lḥisab. Heggi iman-ik tura ad tmagreḍ Sidi Ṛebbi-inek. Iḍ-agi llan tlata tektabin ɣef ara ken-xebbreɣ. Amezwaru tella tektabt tis xemsa n win ara ihuzzen ddunit, sagi ken-ɣriɣ tura. Taktabt-agi tella s taqbaylit kan. Tella diɣen tektabt nniḍen s tefransist, s taɛrabt, Le film de votre vie. Tektabt tis tlata isem-is Voici, il vient. Ketbet, ssutret snat tektabin-agi, tid i ken-iɛejben. Ataya lɛelwan-nneɣ. Nuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ketbet, ssutret tektabt tis xemsa n win ara ihuzzen ddunit, Le film de votre vie, neɣ Voici, il vient. Ketbet i Nuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset azekka tameddit i nnuba i tettɛedday kul ddurt i wid iḥemmlen Sidna Ɛisa. Nenhu-yasen ad bdun ad ddun ɣer zdat deg ubrid-is. Nnuba-agi tella ɣef lweqt-agi azekka tameddit. Lǧemɛa i d-iteddun, ḥessiset tikkelt nniḍen ad awen-ɣreɣ si tektabt tis setta, tektabt taneggarut n lfeṣl-agi n win ara ihuzzen ddunit. Nnubat-agi snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Beslama aytmaten d yessetma, ad wen-ibarek Rebbi.